Sadang deinyo bunga setangkai berjalan di hari semalam tu kira-kira hari tengah malam hujan labe indak tabado antak karaman anak inyo coy tu labeknya hujan setitik indak kaneri bana melanya kini setitik dan indahkan erine itu bana para sayang lah berjalan di malam itu namun berjalan tari juga di besarangan bila tiba jua nakanya tuju hari badarok siang jua hari siang kita bilangkan tumpak darinya bunga setangkai agak saja hari siang badan bertambah litak jua bertambah litak berjalan itu bana melanya kini sedangkan inyo sekutiko rupanya anak dalam rahim mandenyo sinan kan anak tahu bana disusah mande tahu jua dipayah mande Komande meladang akan bana kini ceko di dekandung baranti lah kita risiko dulu calik di mandi kiri jo kanan suuk jo dari pandangi layokan pandangan jauh tukikan pandangan api calik lah batang jawi-jawi pandang lah batu ampa putih di sini nado anak air di sini lah mandi dulu kawasanda duduk bajunte ya te batu nak lape litak mandi kandung boleh sanang hati mandi ala kesanang hati mandi itu bana katonya kini kato sampai sama so itu ala la duduk malah si upit tadi duduk bajunte ya te batu di dua malah jawi-jawi di te batu empat putih satu bajunte ya te batu marane kacik tinggi hari pane bajadi rane tibu malah tibu ni pati tongga ba itu bana malah kini bekuli alang di udara satu terjadi dan coy itu lalai anak kadu ya coy itu bana malah kini dicari anak tadi dicali anak malah laki-laki dipandang mana jale-jale kironyo ndak paralu dole ka dipilih-pilih ndak paralu ka dicari lain dipandang mana anak disiupik putih bunga setangkai namo letak diri masuk itu namonya bau dari rahim mandi kandungnya sudah terpancang malah namonya kini sama terdiri je badannya tidak paralu namo ka dicari merek di badannya dibaca namo nanti tulis namo Sultan Sairah alam di
malah sairalam dan bilang sama so itu Bekatola sultan sairalam kabake malah mandekan duang kini cuy kolo di mande tinggal nambo dalo rimbo barangke la mande kini cari laya landekan duang badan diri entah dimakini nenaya kandung itu bana katonya kini menjawab sinen malah nak mandenya onde nak kandung sultan sairalam dak rila dena badan baca hari oh nak kandung nak kandung tadi banang yang layak kadu ya balun bajadi payah mandi belum tampak badannya tuh ketinggal sultan dalam rimbo maalu rimbo segadang iko hanta biruang katibo hanta arimo dewan nangka mamakan nanakan duang Kole sayang di sultan sairalam tinggal lambo di rimbo ko tapi kota ibu mande diambo kota sayang ke bapak ambo dunia nambo di siko itu anak katonya kini dek mandanga kato nak kandung tapaso anak ditinggal dibuaikan dibuah jawi gadang diayun anak didendangkan no lalo lanakkan no lalo ibu kepai kabarangke mande kepai cari ayah elok tinggal di rimbo capek lanakkan duang gadang kato sampai mande nyepai salangkala dua langkah cukui ketiga balik juo tabayang anak masoi kebayang anak melakini berbalik melanyolai seto berbalik sultan lah bakato kotak sayang mande diambo kotak ibu dia yambo dunia nambo di siko kato sampai tepasopai di paso lapai melakini itu bana sama so itu indak kuno dirantang lai tumpak kepado malah sultan tadi dan sultan lah tinggal malah masa itu babue dibuah rumpun jawi namande kini kabayalan menuju kampung rajo sekarang mencari suami masa itu
sekutiko itu mandepai sultan latingga. Allah Ta'ala kayo sungguh Tuhan sadang menggarahkan tibo harimau melamang buikan tibo siamang mendendangkan tibo baru mencari makan itu bana sama so itu lanya bumi lanya mayu nyodendangkan makan buyung labanya bunuh naco itu di dalam ibu kurang kiraman lakanamu binatarimbo taluk sayo bagi-bagi ke sultan tadi tidak taluk melawan sultan biajo agadang binatang ini ditunduk lepado sultan itu bana melanyok kini tumpak kepada sultan tadi rupanya melah sadang babui indah lama sesudah itu sadang diayun melanan di baru sadang dibuai di harimu maalun siamang lama dendangnya terjatuh melainya sultan tadi laputui tali buayan terjatuh ke dalam air didake batu ampa putih satunya jatuh masuk air tiba sekali pauni kayu gadang pauni batang jawi-jawi binatang lari seluruhnya sultan bagoliang sama seorang tiba melasir ajojin pauni kayu nangadang galak tabahak memandangi nyecalik sultan nangkete susun kaki keduanya nyelacuikan ke batu apa putih tapi api tiba di batu badan bertambah gadangnya itu bana melanya kini nyelambitkan mela ke sandi mala itu bana katanya kini bagoyak sandi kayu gadang ba itu bana mala kini hampir tabongke urek tunggang itu bana mela takarenyo mahari sultan nanyolai sadang inyo le sultan masuk itu maalun sultan sairalam iyo anak di sultan asri ndak kuno dirantang lamo ndak to bilang lamo lai nyolake kan melakain panjang nan tadi iyo katali buayanyo di sinen kainnya paserong dan bilang sama so itu tumpak kepada malah sultan sairalam sadang nyokaja di rajojin ado kitab ketik di dadonyo nyobao saja di rahimnya nyokambangkan nang kitab ketik di dadonyo satu tampak di rajojin tabang ambu si rajojin hilang dak tantu karano nyo sultan letingga samoso sultan sendirian badan bertambah kadang juo laki lakainnya nan salai mulai berjalan malah sultan sairalamnya tampui lalang masuk itu hanya turi jalan hanya narancak latari menuju kampung raja angegang jarang itu bana melanya kini dan bilang sama so itu tumpak ke sultan to jalekan itu bilang
bana jale-jale ruponyo dirajo angge garang kurang tasabui bana di sinen kito etongken sakutiko nambah namo malana sultan sairalam dahulu tibo di mandenyo mangko dahulu tibo di rajo malangge garang mangko tibo di kampung tuinyo dahulu bajalan indak tetagun-tagun kok mande sultan sairalam salangka malaknya bajalan sabuar atok jetangi itu bana malakini di malo jalan ke Bagasu dulu tibo sultan sairalam di galanggang nasadarami di sadarami itu bana katonya kini dan bilang bana jale-jale tumpak kepado badaninya nambah namo malah sultan sairalam satonya tibo nan di sinan kato sultan sairalam ma dirajo orang disiko kini coyko lah dirajo tumpak kepado badan diri ambo ado nanambo cari itu bana katonya kini dan bilang malah narajo angge garang kalau kesinen malah pai jalan tak ado dayung nakadi cari disiko malah kalau orang baru tibo kandang nyawado spesial tampe nyawado tampe lalu coy itu bana katoinyo kini coy ko diang buyang nyegorekan ke anak buah mak kalian nambah samu tolonglah talo pajago kini coy itu bana katonya kini maalun malah dubalang nampak yang bagak cabui padang sejinawi cabui padang sejinawi padang jinawi malah nanyo cabui padang indak lawe bana lawe sakete malah dari bila indak guno dirantang lamu dibaca-baca langkati go dielo suri babatan jambak jambu kencoba siang coy itu anak katonya kini kanyo pancung sultan sairalam maalun sultan sairalam membirungi mencari padang sanang hati mencari padang katibo di sonsongnya satu tibo padang di kanyang balaka tibo di kanyangnya kuni mangado bawa mati kuni manoko mineng karang mau iung padu begu bagulung padang kapunya mahari sultan sairalam coyko yung nasanjang padang coyko kancang kamalam itu bana malanya kini hati orang tentu batambah berang cie pai duo na datang duo pai ampe nanti bojo itu bana lawan na datang dek paya ju orang kamanan kis orang karaman ko barangkali pandai lainyo kamatur diambilnyo si jalo basi satonyo ambil jalo basinyo jalo sultan sairalam kabe kaki jo tangan nyo bau kapi jaro racun nyobao kapinyaro racun tampe sabua jo ayanyo samo sa kamar jo ayanyo samo laka bela dekan kaki jo tangan natune kabe kaki jo tangan cuy itu bana bapak jo anaknya sekamar bana rantampean kita tinggal
masa itu kita bilang malah putih bunga satang angkai sadanginyo putih bunga satangkai latibo pulau di kampung tu satu tampak putih bunga satangkai gadang sekali hati raja di lagadang pulau hati raja mencalik inyo malala sanang kini ndaknya do barek lawi la datang inyo rancak bana kato sinan mala siupiak kini ceko mala di raja siko ambo kalalu lalang saja ambo nanindak tinggal di siko ambo nanindak kabaranti bakato raja di sinan onde dek kandung putih bunga satangkai lah kamari adik tak lo singgah apa tujuan dalam hati kini ceko malah di tuan kok namu bana ambo singgah kini danga di tuan sifat ambo kalau sifat di kami tuan di tantu di tuan kandung kok rajo malah anak datang tentunya putih kama nanti kok putih malah anak datang tentunya sultan kama nanti sabalun malah kita kawin ado anda orang nang kamaladani co itu bana katonya kini kok itu malah anak adik pinta lai kanda balaku sajo nang pinta kababulian yu seorang adik minta dua dapet di siku ado sultan badu kane tawan malah kadunya nan seorang malah inyo tu kan dapet di jari dari ate kudo nan seorang datang kamari samo karenyo kadunya kurang usali kadunya co itu bana katonya kini kok itu malah nan tuan bilang baik put sultan dahulu kuliah kok tinggal di situ kota ado sultan apa nanti tidak bisa tinggal situ itu anak katonya kini kato sampai sama so itu nanda bilang kenyale jadi kini ciko malah sabananya tumpak ke badan malah diri ambo ala kesana ngati tuan kato sampai rajo mamarentah kini ciko di dubalang baiklah japui malainya kini sultan dalam tanan baduo sultan sakamar kini buka lah kabeh kakinya buka lah kabeh tangannya cetu katanya kini bau lebendi pembawanya nak samo sanang perhatian bau lainnya natang kamari keniyo dudukkan di ustano paladani tunangan rajo itu bana katanya kini Madanga kato caro itu barangke do balang tadi tidak tabado sanang hati tunang rajo nalatibo adu balang apa kadang hati mungkin ngalanggang rami bana patambah rami dinan sudah tunang rajo nalatibo ada japu asutan di dalam penjara racun ngalala kesanangan di dalam hati kepala dani putih datang tuan cuitu bana malanya kini indak guno dirantang lai indak to bilang lamo bana betumpak di badan diri sultan alanya buka kunci penjara keniyo
di dubalang nambah rampik dilapekan kabek kaki jo tangan keluar sultan malah asri tadi sarato jo sultan sairalam nyetuju jalan nantabantang alanya masuk bendi nyantakan melaka ustano rajo latibo ditampik rajo satu bagandiang melajo putih alasanang hati le rajo bagandiang orang tanan keniyo jetunang rajo itu bana kecilnya kini satu lah duduk malainyo si buyong iyo keninyo sultan asri menangisinan putih bungo setangkai tapi dimului indah takaton terjali anak sekutiku samo tak tahu di anaknya anak lain tahu di mandi anak lain tahu di bapak jo itu bana malahnya kini iyo le ragu bapak jo mandi lupati anak segadang iko ala itu bana malahnya kini kadang bilang sama so itu bertumpak kepada sultan ma'alun na sultan asri menangi juga dalam hati mencalik si upik putih bungo setangkai dan si upik menangi juga mencalik para sayang suaminya hai mato badari-dari nambah manik putih talinyo nambah intan putih pengarang jatuh cie jatuh dua hai mato inyo tu kini ba itu anaknya jalik Ariala badaro ju bakato sinan putih bungo setangkai orajo dangakan bana bajanji ambo seminggu tapi kita boleh kawin sudah itu nanambo malah kawin iyo jorajo orang disiko tentu malah dani tamu seorang jobadu ambo buwe kue buatan ambo sendiri kapandayan ambo bao di nagari jo itu bana kato si upik ko itu kato di kandung insyaallah terima kasih diam dianjuang adik malah seminggu tu diam dianjuang malah sari-sari ko itu nang kecek tuan iyo itu juga pinta ambo buat di hari seminggu ko biarlah kami ate anjuang petigo ambo je sultan nambah dua Sultan badu malah ambo seorang iyo diam dianjuang paranginan kamambue malah kuenan patui co itu bana katonyo kini buatan malah nagari ambo nak tahu malah tuan dirasonyo kato sampai rajo lasana ko itu nang kecil di kandung lasanang rasonyo hati mbo nanti hari seminggu ko tepaso sultan nambadu pai jo inyo si upik tu jo itu bana malahnya kini dan bilang sama so itu bertumpak kepada orang muda tu cukup di hari nan seminggu lah sudah kue di si upik bungo setangkai dan nyobue kue malahnya kini pakai racun kue nyobue co itu bana sakutiko sama so malah rajo dahulu lah sudah kue nyobue pakai racun ba itu bana keceinyo tumpak ke badan diri rajo indahnya tahu rajo kini karano semacam itu letibo hari melayo paralatan letibo masuk akatunyo kekawin rajo malah keceinyo tahu orang nagari dan kampung hadir seluruhnya gadang ketik tuo jo mudo itu bana malah kini ala datang orang banyak tidak tabado banyak manusia hari nasadang pagi hari hari nan sadang pagi hari letibo kuenya edangkan agak
sadulang kue pakai racun, sedulang tak pakai racun. Jo aye secere kulo, secere aye pakai racun, secere aye nambah rasi. Dulang narancak malah pakai racun, dulang indak narancak tak pakai racun. Dan itu kan ada di kandungan.